¿Cómo decimos por favor en el idioma quechua? Imainatata quechua simipi por favor ninchig. Para decir esta palabra por favor en quechua tenemos dos maneras. Uno es utilizando este sufijo ri. Este sufijo lo puedes añadir a cualquier verbo que tú desees. Por ejemplo, voy a añadir al verbo siéntese por favor. Ya quiero decir esta expresión. En castellano son tres palabras, siéntese por favor. Pero en quechua únicamente es una palabra. El verbo es tiacui, tiacui. A este verbo le aumento el sufijo ri y va a ser tiaricui. Por ejemplo, tatay, caipi, tiaricui. Mamay, caipi, tiaricui. Señor, siéntese por favor, o señora, siéntese por favor. Vamos por otro ejemplo. Por ejemplo, en el verbo comer. ¿Cómo le puedo decir, señor, sírvase esto por favor? En quechua diríamos, tatay, mikurikui. Tatay, mikurikui. Recuerden que el verbo únicamente es mikui, pero ahí le estoy aumentando el sufijo ri, por eso es tatay, mikurikui. Mamay, mikurikui. Señora, sírvase por favor. Vamos por otro ejemplo. ¿Cómo diría esto? Queridos estudiantes, por favor, escúchenme. Diría de la siguiente manera. Yachakuskuna, uyaririwaichig. Yachakuskuna, uyaririwaichig. Queridos estudiantes, escúchenme por favor. Una vez dicho estos ejemplos, ahora vamos a la segunda manera de cómo podemos decir por favor en quechua. Y es la siguiente frase. Amajina kai. Amajina kai. Literalmente traduciendo sería no seas así, pero también se traduce como por favor. Entonces voy a poner en las mismas situaciones que he puesto en mis ejemplos anteriores. Entonces, tatay, amajina kai, kaipi, tiarikui. Tatay, amajinakai, kaipi, tiarikui. Señor, siéntese por favor aquí. Mamay, amajinakai, kaipi, tiarikui. Señora, siéntese aquí por favor. Mamay, amajinakai, mikurikui. Tatay, amajinakai, mikurikui. Yachakuskuna, amajinakaichig, uyariwaichig. Queridos estudiantes, escúchenme por favor. ¿Y cómo dirías esta frase en quechua? Déjame ahí en los comentarios. Y si hay alguna pregunta, también lo puedes dejar ahí en los comentarios. Ajina kaspaja yachakuskuna, huascutikamagachun, tinkunakama.